Pemirsa, prawartaka Pujawali kaping 19, Parahyangan Jagat Guru BSD Serpong ngaturang sembah pangubaktian nepet ring rahina Pagerwesi, sapisanan nuasen karya sane kapuput olih pinandita. Tetujonnyane antuk nunas kaslametan miwah karahayuan majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ring sajeroning nyanggra Pujawali kaping 19 Parahyangan Jagat Guru BSD, prawartaka Pujawali ngamargiang upacara nuasen karya saha sembah pangubaktian sinarengan nepet ring rahina Pagerwesi sane kapuput olih Jero Gede Pastika. Ketua Suka Duka Banjar Tangerang Selatan, Nyoman Aryawa Arka Diputra, maosang, ring pamargi nuasen karya saha Pagerwesi puniki wantah matetujon nunas karahayuan tur maning kaslametan majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tiang juga bersamaan dengan hari ini mengucapkan prihatin yang mendalam atas musibah yang terjadi di semeton di daerah Denpasar dan Badung, yang kami memperoleh informasi adanya bencana alam berupa banjir dan luapan Sungai Badung. Mudah-mudahan semeton sinamian di Denpasar dan Badung yang mengalami musibah dapat diberikan kekuatan, dapat diberikan kesehatan, dan dapat diberikan kekuatan untuk dapat menghadapi semua cobaan, sehingga semeton sinamian bisa dapat melaksanakan seluruh kegiatan-kegiatan dengan baik, dan juga kami mendoakan agar musibah ini cepat teratasi, cepat selesai, dan kita semua selalu berada di lindungan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Lianan punika, Ketua Pelaksana Pujawali Putu Hendra Kusuma maosang, ring galah pungkuran, edan pamargin Pujawali pacang kamargiang ngayah, ngaryanin penjor, bakti sosial, nuur tirta, santi puja miwah sane lianan. Dane ngaptiang, karya Pujawali sane pacang kamargiang tanggal 21 September, sida mamargi antar sida-sidaning don. Selanjutnya, di tanggal 20 September, kita akan melaksanakan persiapan ngayah umum lagi pagi di hari Sabtu, di mana itu mempersiapkan gebogan dan dansil, yang di mana dansil nantinya akan dibantu oleh Pak Man Subamia sebagai koordinator, dan dilanjutkan pada pukul 12 pada tanggal 20 September, kita akan melaksanakan caru. Di tanggal 21 September, di hari puncak Pujawali, kita akan melaksanakan Pujawali mulai pada pukul 14.00 atau jam 2, dan dilanjutkan dengan persembahyangan. Yang dapat tiang sampaikan mengenai persiapan dan juga pelaksanaan Pujawali Parahyangan Jagat Guru yang ke-19. Kami berharap bantuan dan juga doa dari Bapak dan Ibu, semoga upakara Pujawali Parahyangan Jagat Guru yang ke-19 dapat berjalan dengan lancar dan juga sukses. Dan sebagai informasi, Saking Tangerang Selatan, Juli Suwarto miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.